about to the closing half. I'm just going to ask, is there anything that you still are confused about in regards to the opening half of debates? What's the role of prime ministers, deputy prime? POI's points of information atau interupsi, you know that as interruption, and it can be given between the first menit pertama and then the 6th minute. After that and before that, no POIs are allowed. So this is generally on how you would give a verbal adjudication, but you're going to write it down on your piece of paper, okay? You can do this either in paragraphs, you can do this in bullet points, but make sure that they're comprehensible for us to understand. And also, only submit your reasoning and do not submit as your Altogether, the rise of automated workforce would be very, very beneficial to change the standard in workforce itself and also to improve our economy. Thank you. Saya selaku tuan rumah mengucapkan selamat datang di kampus Universitas Mercu Buana Jakarta. Mudah-mudahan selama 5 hari berada di Jakarta, khususnya di kampus Universitas Mercu Buana, kalian bisa mendapatkan pengalaman yang baik, yang positif, dan tentunya saya atas nama Universitas Mercu Buana mengucapkan terima kasih atas support dari Bapak Ibu, baik di Direktorat Jenderal Pembelajaran dan Kemahasiswaan, dari Kopertis Wilayah 3, dan juga dengan Bu Dora dan kawan-kawan atas supportnya, sehingga kami Universitas Mercu Buana dipercaya menjadi tuan rumah lomba debat nasional, di mana sering lomba NUDC ini dilaksanakan adalah di kampus universitas negeri. Suatu kehormatan dan kebanggaan bagi kami yang merupakan pemimpin swasta pertama yang dipercaya dan ditunjuk sebagai penyelenggara pada acara debat tahunan terbesar antara universitas tingkat nasional ini. Tujuan kita hanya satu, yaitu membuat penyelenggaraan National Debating University Championship ini berjalan dengan sukses. Penulisan, dan sana akan adik-adik bisa melengkapi apa yang sudah adik kuasai di dalam kemampuan komunikasi lisan, kemudian dituangkan di dalam tulisan, dan itu secara sinergis akan memberi kompetensi yang utuh yang dibutuhkan seorang lulusan perguruan tinggi. Dengan izin semua yang hadir di sini, maka dengan bersama-sama kita mengucap basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, maka acara NUDC ini saya nyatakan dibuka dengan resmi. Abuse mentality happening, they become a trauma. The junior become trauma because every senior that ask them to do something that it's very really abusing them. They didn't give apologize for what they have done. There is a new student in this cases until this new student not comfort with you as the senior, and until this student not comfort with your school, with the school that you chosen in the previous semester. So there is the mutual exclusive from the POI of the opening opposition in this cases, and they claim it will make the student to be disciplined, but they never prove to us, they never prove us why. But by use the status quo right now, it is enough to make the student to be disciplined in these cases. Student will know the process. And if we get the aspect there, we'll find information, thinking, and be thinking and making sometimes it make the students more independently. So that's the future of the unification of the aspect. And we believe that aspect is still good, and we don't need to change this aspect. If we change this aspect, the university
the students cannot be adapt to their new conditions. Thank you. So this opposition say that actually they are doing the demonstration of the boycott, showing the violation because they want to get the attention from the government, for example. But how if actually we as the government have already get a chance to coming to the government and get a chance to doing the discussion toward the government that actually our di NUDC ini kita mendapatkan pengalaman baru karena NUDC ini kita juga pertama kali ikut. Jadi NUDC ini menurut saya juga bagus untuk meningkatkan kemampuan berbahasa Inggris, juga meningkatkan gimana caranya mahasiswa itu bisa memiliki critical thinking yang bagus. Apalagi bagi kita yang baru benar-benar baru gabung di NUDC ini, benar-benar pengalaman yang luar biasa banget. Kita di sini berusaha sekuat mungkin supaya bisa kita menang lah, at least kalau bisa sih. Ya semoga di next round kita bisa menang dan bisa masuk ke Novis lah. Nama saya Novia Fitri. Nama saya Ratna Fitri Ramadana. Polinema menang. Ya jadi Unpar itu udah 4 tahun gak ikut NUDC, and this is our first rejoining to NUDC, dan kayak senang banget untuk NUDC sekarang, ketemu banyak banget orang yang otherwise would never met karena kita pisah-pisah banget, dan kayak met a lot of people from other provinces as well, and kayak ketemu banyak teman-teman kita yang kayak kita udah kenal juga, jadi kayak fun banget untuk ada di sini. Harapannya sih kalau Tuhan mengizinkan sih menang. Amin. Tapi tanpa itu pun kita belajar banyak banget selama lomba, jadi juri-jurinya inputnya bagus-bagus, terus materi dari adjudication core-nya juga motionnya bagus-bagus, jadi kita berharap bisa ya terus berkembang lagi, terus belajar. Nama saya Michael dari Unpar. Saya Jane Sanjaya. Nama saya Revian, dan kami mengucapkan terima kasih untuk Ristek TV dan Universitas Mercu Buana untuk penyelenggaraan edisi tahun ini. Terima kasih. Thank you.